Siab na, hnub no ib qho kuv zoo siab tshaj plaws. Hnub no yog noj tshoob ntawm peb zos hu tias noj tshoob ntawm yawm txiv Txiaj Toog nkawd lub rooj tshoob. Yog li ntawd thiaj muaj no tus npawg los yog tus tub hu nkauj luag tias nyob rau Laus puav leej los koom tau peb lub rooj thiab ib qho kuv zoo siab tshaj plaws muaj dab tsi puav tau na. Tus npawg hu Tub Ntxawg Kwm no yog Tub Ntxawg Kwm, Tub Ntxawg Ham yog nyob, Tub Ntxawg Ham nyob Laus na yog nws yog ib tug tub hu nkauj no, yog ib tug tub hu nkauj muaj suab muaj npe nyob rau teb chaws Laus na. Hnub no nws los txog ntawm peb zos lawm, peb tau pom nws tseeb tseeb thiab tiag tiag li qhov nej tau pom no na. Hnub no zoo siab. Tus no yog peb tus npawg Tub Ntxawg Ham na, nyob rau sab teb chaws Laus. Nws kuj los koom tau peb lub rooj thiab, tam sim no sawv daws kuj mus tsev tas lawm tab sis tshuav peb lub rooj kuj tseem nyob tos koom thiab koom sawv daws leej twg pom no los ho los saib peb tus tub hu nkauj los yog peb tus npawg Tub Ntxawg Ham na. Nej sawv daws twg twg ho pom no los ho los pab txhawb nqa thiab, ho los saib peb tus Tub Ntxawg Ham los tias ho tsis tau pom no los ho mus tshawb hauv peb tus Tub Ntxawg Ham tus YouTube na, los mus saib peb tus tub hu nkauj Tub Ntxawg Ham, nws kuj muaj ib tug YouTube hu Tub Ntxawg Ham no na. Cov nkauj nyob tag nrho rau hauv los yog cov YouTube leej twg xav pom no los los mus saib na, nyob rau teb chaws Xeev Khuam, teb chaws Laus na, hais ntawd na. Nyob twg tod thiaj pom, koj los tom no yuav pom los. Lwm xyoo kom nej npaj kom tau ib co lub kom loj, peb los kom lom zem. Kuv nyiam hais tias kuv twb nrog zoo poj niam lawm, leej twg nyiam ces Tam sim no los yuav tsaus ntuj thiab lub hnub liab pliv puag tim npoo ntuj na. Yog li ntawd nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij leej twg tsis tau pom Tub, leej twg ho tsis tau pom Tub Ntxawg Ham no los los saib ntawm no na. Ntawm no ces peb pom tseeb tseeb thiab peb nrog kiag nws tham na. Tub Ntxawg Ham nyob teb chaws Xeev Khuam nyob rau Laus na. Hnub no los txog ntawm peb zos Hib Les na, xaj Hib Tum na. Leej twg tsis tau pom no hnub no los saib na. Thiab los yog tias nej muaj tshoob muaj kos los yog muaj kev lom zem nyob qhov twg, caw hu tau na, nws los koom tau nej thiab los pab tau nej ua kev lom zem tau tib si tag nrho na. Yog li ntawd peb sib ntsib li no muaj li cas peb sib ntsib dua na.